Leej me nyuam, nej tuaj txhij tsis tau? Tuaj txhij, tuaj txhij. Yog nej sawv daws tuaj txhij no, hnub no kuv yuav lug qha me ntsis ntawv rau nej sawv daws. Ua li xib fwb, ua li xib fwb. Kuv cov me nyuam na, ces kuv yuav los qhia ib qho ntawv rau mej sawv daws na. Paub tias mej sawv daws kawm ntawv sab sab kawg li lawm tab sis mas mej tsis tau nkag sab, ces kuv sau tau kuv mam qha mej. Tam no cov me nyuam, ces ib koom ib mas pes tsawg? Ib koom ib ces mas ob. No, tsis yog na cov me nyuam na. Saib no na, ib koom ib mas 11 pob. Es ob lub xwb ib tiam ne, ib koom ib ces 11. Es nej cov me nyuam ko twb kawm saum nab npaim, nej nyiam tsis kav sim kiag li cov me nyuam, tsaab ntsis mov xwb.